Oh, hah? Gelek mikrofon kakana-kana bo. Mama saja nyoleh nak kababanakan ya. Nak ndak pernah nagur mama ada. Atau tak kan? Jajak kau mama duduk di situ. Ndak pandai menyapu ke kan? Ya mama itu belum nak menyapu kan? Yo salah kan mama dia salah. Cuma ini dah ada tua jauh sana. Ya, itu sifat gitu dia mama. Emang tua. Salah kan mama dia salah ya. Oi nana salah kamana kana salah mama mancontonya baru patangko dialah kuli daboy magaloka nana poko isi rancajuno bialah kuli magaloka nana poko isi rancajuno lain tada pantunnya deda boy pantun untuk angin yang sama langko di mana muka suika sampai oi hatinya baparo-paro di mana muka suika sampai oi sayangnya baparo-paro Dedi orogan Pak Aji kana 20 Mama Aji dan minta luar masuk di mana hati dan tai boneda. Oh, mertua. Lah mendingin calmalin kecek datuk batuah di mata bedo ya. Da calmalin nya ini minta kopi cangkian ada sih nyak aja ya. Lapata hatinya datuk abatua nanti ndak ada tibo janyo maji dan salero patah tambuan pe mangeleng sajo janyo maji dan salero patah tambuan pe mangeleng sajo kece da boy tuangi yang papa ulang pantun ado pambali rokok baiko mati denai bukan de racun de digayo gala amaniyo cubo de tua ulang dua pantun ado angka baki apa tuh cerita ya. Pipi jebondo lamam buang cukik ketigo tiwang lampai sakit elamo daboy tangguang taya niat ke sungai patai tak sampai dua awit tu kan aja leh oh ya dia pulau tangi yang tiga sapilin kanda apa aji ya dia pulau oi tompangan dan laya batin daboy di laya banyak sangket koyo tompangan sajo denai dalam batin dek di laya banyak sansaronyo oi samoran cade daboy oi kaduonyo jan itu pulau dikecek-kecekan denayuda bariarok sajo niat ika orang basampaikan denai dedi bariarok sajo niat ika orang basampaikan la denai jalian kada boy saja tadi